ubaba wethu umsisi. Haleluya, njengoba besembingelelile kodwa sebekhona ngiyabingelela egameni elihle lenkosi. Haleluya, nobaba baqondisi egameni lenkosi yethu Jesu. Haleluya. Amen. Ngithi-ke bafowethu uma ngizela ngqondo ukuthi vele ngikhumule konke ngoba ngisuke ngizodla ngoba le nkundla okungukuthi ubaba wethu nawo baba bethu abanye suke sizodla suke kungekho nokuncane nje nginakho ukuthi mhlawumbe ukwethuka nje mangizwa-ke ukuthi hhayi kucelwa ukuthi ngiphe izwi lenkosi. Haleluya. Amen. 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 Okay, kafushane. Kunale nkonzo ebikhona ekuseni izolo. Engithintile kakhulu. Ukuthi njengamanje ibandla lisensukwini ezendulela ukubuya kwenkosi. Mali khuluma ngemgundatshana. Iziqalo zencithakalo ezihlasela kakhulu ibandla likaNkulunkulu ukuze lingabi namehluko lifane nento zonke ikhona. Ithi-ke le ndaba uma ibandla qala ufeyila manje kusemgundatshana lizoba njani uma sekufike ungqo ozomelana nalo ngqo? Yiqiniso akukude sekuseduze ngendlela emangalisayo. Hayi ngikhathazile kakhulu la ngikhona kwaZulu kusukela unyaka uqalile esekethile kuyo esifundeni obaba uSomandla uthi kimi abantu abazosinda kusuka manje kuya kupheleleyo ukuhlaselwa kwebandla abazophonsa icebo likaNkulunkulu. Haleluya. Amen. Abazoba yikhonzi zecebo likaNkulunkulu. Isambulo sami silapho nje. Alibonge igama elihle. Haleluya. Namanje ngaleza kwethu esakhuluma uNkulunkulu izolo impilo yami iya idizeleleka kule sambulo esithi ya usathane ngazo zombili inyama. Haleluya. Ngamanye amazwi uSathane usebenza ngamacebo. Akanalo icebo. Ahlasela icebo ngamacebo. Nazi khona yini kafushane. Alibonge igama elihle. Amacebo ayinto efanayo necebo. Njengoba sibona inkozo zingaka manje. Haleluya. Amen. Ezinye zazo zamacebo. Zethu abantu abazomnaka imoto banikela abantu ukuthi walobhafu ngoba belindele ukwenqaka imoto. Lezo moto abangazazi ukuthi hevelaphi. Abanye kuthiwa bazolanda imali zabo abangazazi zivelaphi. Sathane usebenza ngosiyafanana. Amen. Hallelujah. Amen. Alibonge igama elihle. Kodwa abakhona
ngwana abese iyakhula bese hula alibonge igama elishoyo amacebo afika ezigaba mafika afika lemahu bagijima abantu babalekele kona amathe bathi bayemathukeni iyona mgundatshani leyo yona masendawuka awo Hosana kwephezulu alala abazosinda akaphulo abazoba yizikhonzi kibaka babasibili secebo likaNkulunkulu bamadula mukini right yafushana ke phase amen yini kahle kahle icebo kipule plan icebo emahumushweni amabhayibheli esiwafundayo lani bafumushinga bibili nibala kwelindawo kuthiwa inhloso nqandi kaNkulunkulu tulo yemo udikiona taba mpeleyo kamudi icebo inhloso plan kiona sebeletwa mudi kaNkulunkulu yamudi nomuntu lemuntu alibonge igama lenkosi amen kwamanye amahumusho thola ukuthi icebo intando kaNkulunkulu umana ore plan kinyo sebeletwa mudi omake singabakhonzi becebo likaNkulunkulu balele bathu basebeletsi banyo sifinyelela entandweni kaNkulunkulu bafikelela thatonya mudimo ka ufelletse masidlalo ngeke saniwela harulibala keke lasilwa keli haleluya amen uyesame yasabe ya ilokho nje mncane bafowethu nakho ke hona ndate onyenyana la lo ulabeke enhlizweni yami ayo mudima ba ile pidunyana lesensuku alibonge igama sikusena bayena haleluya amen alright ngongabambezeli awusatholele ngiyacela ke siye eswini likababa uSomandla yakhobarele lithola mudimo ngowathi yezenzo yalikhetho ngowathi yezenzo mukenya likhetho Sahloko seshumi nantathu 13 Shumana ya 13 sofunda ivesi lamashumi amathathu nesithupha verse ya 36 36 cela ke qale kajokuba kale esilimi ezikhona ilimi tse teng bese sigcina ke ngesizulu bese re qetella ka Sesotho Acts chapter 13, verse 36. yeah For David, after he had served his own generation by the will of God, fell on sleep and was led unto his fathers and saw corruption. nanso ke yo leya ndawo ethi will kaba yeo lo ngwaba lokho kusho intando ukubulala thana alibonge igama lenkosi alibonge asiyeke kwamanye ari ya utheliwe haleluya siqhubeke mayisekhona olunye lelo ngaphelele Verse 36 Kuba uDavide okunene akuba elisebenzele kwesakhe isizukulwana icebo likaThixo walala ubuthongo wabeka koyise wakubona ukubola 37 okay 36 ngiyayedwa 36 phela nje sogcina ke ngesizulu ke uma seyiphelile la qetella ka Sesotho a se dipeletse puo tsediwe asikho alisali okay ngizofundela ke mabe sizulu ke uDavide esekhonzile icebo likaNkulunkulu esizukulwaneni sakhe walala ubuthongo wabekwa koyise wabona ukubola alibonge igama lenkosi alibonge ibizo la Mfredo
ngokuhlonipha nje ngicela ubaba wami uFelda lakathandaze. That's from work in Kupandatia. Hallelujah. Baba wethu ngcwele, baba wethu onamandla, nasekuseni baba silindele wena, nawe umkhonzi wakho esembula baba indaba zakho. Vula thina Nkosi indlebe, bazizwe okufanele ngoba usilungisele ukudla wasekuseni bondweni ngoba unenhloso unenjongo ukuba Nkosi sizwe makade senze ngoba lithi izwi lakho masibe ngabalenzayo singabi ngabalizwayo nje ngoba uma silizwa singalenzi asinakho ukubona indlela yaphambili ngendlela esihambayo. Siyabonga boyingcwele ngoba incebo yakho usisa Nkosi engcwele thina sonke sizwayo ngoJesu Kristu Nkosi yethu manje naphakade. Amen. Hallelujah. Asingina pheka kuwe. Amen. Gode. Yebo yami. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngicela Ikopa. nakho okwembuleka ucacisa nje. Ihona uselulwa yangu ngicacisa. Hallelujah. Amen. Wasekuqaleni Kalo. ngesikhathi ubaba uSomandla edala umuntu. Kana kwenda timu limala yetsamu. Hallelujah. Hallelujah. Lalikhona leli cebo elithi Lenkosi uDavide wakhoza. Ine lengiyela kumana kapita unamukapi. Zamulandela yini cebo. Nikawulandela plan. Kusema Torshel. Uthi uNkulunkulu emntwini, right, samdala umuntu. Asamhopa moto. Wamdala ngosuku lwesithupha. Ulamu kupakata sidabisile. Sekudalwe konke Uwenta ipitu. 5 days. Katsa sidabisile. Ngosuku lwesithupha uNkulunkulu wadala. Katsa sidabisile la mulimu hapo pamoja. Oh. Wayekhona uSathane Onaleke sajja. namacebo akhe. Emafika hapa. Njengoba kulezi insuku sithi uSathane uzohlasela ibandla likaKristu ngo-666. Gari kare sajja kutoka sela liba ndio ya mulimu ka 666. Lo 6 labo 666 uSathane ungafuna kulo ya 6 Sajja leo kumkile 61 undrapo. esadalwa ngayo. Ele yakaye. Wayesengeza yena Abasayekeza yena. ngoba uSathane usebenza ngobuningi. Urasebenza kabungani. Baba uSomandla usebenza ngo-1. Mulimu yakasebenza kanti. Ngikhona bazalwane. Ebayini. Hallelujah. Amen. Yonke into ayenza uSathane uyalingisa. Toka uvela yethu alwayethisa. Oh. Lord 666. 666 yona.
waqashunwa kulolo yasuku lesithupha umontanda lo Ulang sona tsatsana mtsela mutai tungalo. Hallelujah. yawathanda amazulu Ya rata mas. anesakhe esimnandi Ana le dipulelo tse mona. unesakhe esithi Mona le pulelo ere. zibanjwa Ditshwarwa kwezodla go tse o di uta. ngamanye amazwi umcuphi wenyona akacuphi la zingafi khona Kama mtu amang mutashi yani no yana achi. usathane ubheka yonke into ebekwe uNkulunkulu kumuntu Satano shabantu bakufele bimu. ekhuluma uNkulunkulu kumuntu Yebu wakudimu. abeselandela yona Abasala ndela yo. wawucaphuna lo ya 6 Abidash no pemo after past 6 years. wawugodla phezulu emkhathini Awutshwara ukusaka bala. laza udedela manje sewubo 6 abathathu Mo awutshwara bala ndisele sisibabara. Moyo ingcwele. haleluya Yeah. asibuye Arefu. uma sithi bheka umuntu esebekiwe ensimini yasemthelo Hasar shaba wawusebuka. lithi icebo likaNkulunkulu emntwini Lele kulela mudimu mutu. ngokuthanda kwakho Awurata haha. muntu wami Mutu wa. nansi insimo ngikunika yona Yena simkufa yona kafe. kodwa uzongisiza lento eyodwa nje Important sinakantheni kufe. eyamintando mina Jehova ithi ungadli kulo muntu oyi-1 Yakathatha kini mudimu erusaja sipatisela selesi. indoda yamacebo yayikhona Munna wamaphika onaliti. yabona ukuthi angenza into efana naleyo uNkulunkulu ayibeke Aki yetse ntwetshwana ndiyo kufa ebinga yi. wafika wahlasela kugogo u-Eva Apita hlasela unkulu ebe. akangenanga engusathane Apita ile sakai. wembatha izwi likaNkulunkulu Ulapara letula mudimu. kuyiliqiniso ukuthi uNkulunkulu utheni ingadli kula mthi ningawuthinti na Ele neti na mudimu nje sikala tsara sipatesanza ite mudimu sikala sitetana. kodwa ngazi kuseni noma nikhona yini Aketse kokusebe digna. uthi ugogo kunjalo kuyiliqiniso usho njalo uNkulunkulu Ocho mkono rikane nje yulwana kinni. athi amahlelo Dipulani diri. hayi ukuthi uNkulunkulu wazile ukuthi ngizohlakanipha nifane naye Mudimu zibilo lo sikale pale tsanelie. uma nidla kuloya muntu Hale ya sipatensa. ayikho into ezobonakala Haona nje basinge. wabambeka ugogo Eva Atshware ya mwe. wabanjwa amathele Atshwara ke makhe. lafeyila icele La kumeila fulani. ome sehlangana nomkhulu Adamu Asa kupona lento mulada. yihla nami Ela lena sengidlile segidi. akasabuzi lo mkhulu ukuthi kanjani ngoba uNkulunkulu bethe Hasa bokanda demolo rutwanga mudimu na yitse. avela amacebo agijima ambamba naye Atha afika kumaphika mthwara li. lalimali icebo likaNkulunkulu Basenya plani ya mudimu. ngoba icebo lintando kaThixo Obani plani kitsebelezo ya mudimu. okungenalutho umuthi kodwa intando kababa usomandla Una bisiyo taba kwade msa plani le ya mudadu. yayithenje bangathinji bangazi Ne yitsepela usiba tisa basiba. Amen. Nkosi yami Amen. haleluya Amen. alibonke igama lenkosi Hale boke bithola mdadu. haleluya Amen. haleluya Amen. lalele bazalwane Mamela bayi. silalele Mame. uMoses Moses. ngumsindisi wokuqala Kama kulishwa ngokwecebo likaThixo owabonakala kwelakithi e-Afrika plani ya mudimu la bona hola na Afrika. icebo lamenza ukuthi asinde ebantwaneni ababebulawa ngaleso sikhathi Plani ya yeta rapulu wewe bana babulawa kana kunye. lamthatha icebo layo lathaka akakhandelwe ibhokisi Ayete tolo. azofakwa kulo ayobekwe emanzini Ayokwenywa kulona yo beyamethi. ngoba icebo lalithi lo mfana fanele omesesindisa Israyeli emkhiphe eGibhithe alibonke igama lenkosi uzoba wena isimfula nemfudlana Utaba phulusa. abonakala ukukhuleka njengoba icebo likaNkulunkulu akayophulela emanzini Hayo hulela methi. awaphasa amanzi Phasa mi. ukuze akwazi uba wena isimfula Kora tatso ubathibisa lo. amacebo omumba amlandela
diplani tse amlandele mtamlate haleluya azamgojele egcineni alaba amutshela qetellong abe sekhushulwa nje sekuthiwa nakhuyana kade uyakhona abasabonga phela mali mono ya kodwa solo ukuthi wena usezongena nalaba bantu laba empa tshwarelo ka wena o sa tsena le batho bana ngoba ba icebo labo lifeyisi ubani plan yakho modimo e icebo lithe namhlanje ake ushintshe indumo litse plan yakho ka go tshintsha molao ke ukhulume edwaleni uko buwe le lile amacebo asebenza ngosiyafanana mlani lisebenza hore afika amacebo amtshontsha uMoses afita athi hey awazuphuma ma hayi hano uma ukhuluma yenza izwayelo ojwayele ukusebenza ngalo ngibele kephinto umshaye njengasemhleni yonke kapa wena kamhleni ngoba amacebo ayangabasisi ubani maqhekasiya afu njengoba singamagospel enjwayelo nje wale kani magospel out by olezinsuku sesintshontshiwe thina abanye athutshela seluntsitwe mne baba funa ukuyifanisa nabantu bonke laba abakhona emhlabeni rebato itshamisa le batho bohle sesikhohliwe ukuthi singabeqela sebeto rune re ba plan onkulunkulu ecebeni lakho uthe njophilisa modimo uzoshumayela wena ezobahisha o tla shumaela wena e ba kuwo wonke umuntu ozwayo Huyu mtu kaufela ozolizalisha ya kaluka le tli alizifana namanye alitotshwana le ya otho wesibili Bakube. lizobaphilisa abantu le tla ba philisa lizoba isibhedlela le tla ba sebete haleluya amen angolo igama lenkosi abeseli bayikhonije thina bese le ba kolisho qetellong lidlulile laphi ke le fitile la hana haleluya amen lathi mqoka igama la re murakika noma sewuhluntuke wase wahluntuka la so kodwa wena uyicebo liyafika gospel wena uya wena selula ya fitile gospel Oh yes. Hallelujah. sihlekiwe ngabafowethu bethelwe ba bathi siyaduka ba re la hle angoko igama lenkosi Amen. basinika lonke uhlobo lwamagama abasibize ba ngawo re bitsa ka mabitso a mofuta wa risaba bambelele ecebweni empa ba tlile planning sathandaza kunkulunkulu ka rapela go njengoba ihlukana inkonzo liphi icebo jwale ka lakho arohana lingakuphi icebo le lakho ka o ka plan ya hao njengoba sinjena jwale ka re dilo mo haleluya sebehlakazeke baze bahlakazeka abafowethu bale ba rakhana ba ba abasazazi nabo ukuthi bezani balandela abasazi ba bona ba latela ngoba bahlukile bale ba tloela tshebeletso angazi bagospel abethu mkhona yini akutshela ba gospel ayidlala haleluya Amen. umkhonzi wecebo uyanuka tshebeletso e yang lo onuka kabi kwabangenalo icebo likankulunkulu o tla ba hume wa sina yiyo le nto edala indoda kankulunkulu esinayo kule ntaba ke yona e tlang tshebeletso ka modimo abenululame kwabanye abafowethu gore ba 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 fela ba bavele bayifunga bahlakazela namhlanje bagcwele iy'nkalo zonke abasazazi ukuthi bezani ka je ba ranthana ba ba ranthana ba sa tseba ntho ba etsa ngiyathanda ukusho ukuthi siyicebo likathixo ke ya rata ho tswa re plan ya njengoba silana jwale ka re masingaziqathi kodwa ngaloko ha re se ra ipomosa ka bo lazela uphawu kuyilona loyo ha re rapele le nkosi nguwe cebo lakho na gore tshebeletso ya amen ngeze ngibe isikhonzi secebo lakho ke tlo re ke mo Oma isikhonzi secebo lakho e mpa di sama haleluya ngizobamba iqhaza kwinoma yiphi into eyenziwayo bonke mole mole akukho la kuzofelela ha khona ona je mo kapela ni ngoba uma sesintshontshiwe ngoba na se mutui uma amacebo asemtshontshile umzala ha mathuka sa mututse mo yini uma usiyaqhiyami yashilikavelayo o ba lempeshe yonke into eyenziwayo ntho ka fela e tswa Amen. Amen. uyasola wa ngata yonke into eyenziwayo uyenze njani nawe uyasola ntho ka fela e tswa kwa so
ufile ecebweni likaNkulunkulu ha bone o sa tlile tshebeletsong ya modimo sehamba nomacebo o sa tsamaya ka maqheka ba akayibalekeli into ewumonakalo ha e bone ntho ena azame indlela yokuyilungisa a leke tsela yo yona lokukhweba abanye ha lo tsela ba abakhwebehleka a bile a tlase usiza nabe nayo tshebeletso a se ka bana le yona omkhanzwekelo ulophalo wasegatshena kulo o bonagala ka lekaleng la o nna le tshebeletso a se uyamlwela ukuthi igatshala kalingasekwa o be a lwanela ka tshebeletso ka la ha e se la se ekhona yena a le teng ye akudlula bangiphase sekethela kuyo ho yona tshebeletso ayilwele isekethe yakhe ukuthi a yemele tshebeletso ha yona se ka ba adlula esundeni a feta ye asilwele isifunda sakhe ha re lwanela batho ba la amanzi awangeni ngayo egatsheni metsi ha ke ka amanzi awangeni ngayo eseketheni metsi ha ke ka amanzi awangeni ngayo esundeni sakhe to tla di tsempel ke le tshebeletso lokho ngumkhozo wami nawe ubani ke molati kwa ke wa plan ya modimo abantshontshiweyo bonke bawozi yakhe yami yashelafela ba o tlile ka o fela ke mampedi hlale bekulufa amehlo nje ba sala ba kududusa mahlo alibonge igama lenkosi Hallelujah. uyabona sintshontshiwe Babona siyisebenzi ukhulumile umoyole kakhulu ngeke ngaba nomkhuleko othile vele basimama maqala unyaka ukhala ngezinto ethile engibona zingene ebandleni lethu wathiwa usomandla noma ngathandaza kangakanani ngeke ziphele hapa na kodwa into ezokwenza abazalwane basile vele itabaita bakulu ukuthi babuyele ecebweni lakhe kuri ba vele vele ngoba nathi singabefundisi sintshontshiwe thina abantu vale ka vele ba titwe ne baba shumayela into eyozela yelele vale vele ba disanje yekubezi ayithile buhlungu nje ngokushumayela komuntu kanti uyile ecebweni likaNkulunkulu awona nto ko mutashumela kati wile ngoba vele unguvuma zonke obali kumela tu funa alibonke igama lenkosi ufuna into zabantu akafuni obata ngithabatha abathi alibonke igama lenkosi Amen. akafuna abantu ukuthi Abantu abakhonzi becebo likaNkulunkulu ebe ba batshebeletso modimo My Lord. shumayela nje sihlukene phakathi shumela njena abanela abanye abazalwane abalaziyo icebo likaNkulunkulu babuze ukuthi ulimi lwenu lalubili kodwa nibe ninabefundisi babambayela abantu bandithi labamali bababili loba ushintshene nayo beyivuma yonke yadona nayo tshintshanela usalimela phela uyayichitha wena wayikhala kodwa bandla xakekile nayo utiyeleyile kuye Amen. Amen. Oh. Hallelujah. ayikho into ebuhlungu njengoba i-gospel ibhumbulu ayiyo nto ukubana kagospel esaphetha gospel ngejwayelo gospel kaxwaye gospel ngegama gospel kalibili kodwa impilo ingabinjalo emabuphile kusikabanywayo ayingozi amaxeba iye ukosi makristu haleluya amelele ngecebo likaNkulunkulu ayemanele plani ya modimo Yes. ingcwaba likaMoses akekho laziyo dibitla la moses amnalitsebana Amen. wantshona fula utu laziwa uNkulunkulu kuphela lesika tumuli kuphela kodwa kubuhlungu empa ubuhlungu sekuthiwa le ndoda ephathele isikhwama othi ngonona zole mkotano ekhonzayo arapela ethiwa othiwa haleluya amen yona iye ezothatha leli bandla ngenisa la ngangisho khona akangaphiwena ayongenisa kodwa senyukele entabeni ngaphambi kwangcwaba aselokutela thabengani ubonise ukuthi nguThixo weqiniso kahle kahle ubuya lapha ya bona halo modimo sofika singama-gospel ukuthi uba nakho yakade niyakhona kodwa kimano le othwale yakhe kodwa nantshontsho namacebo omuntu unelela uzilwa nagcina kamana sekufana nabantu bonke labantu engathi basikawuvela okay Oh. Oh. ba uMoses umuntu wabona uNkulunkulu ngamehlo ubani ngomzi sinabona modimo kamana
Ekugcineni baqetelong uDavid David wakhonza ola icebo likaNkulunkulu aitsa sebelo sa Modimo impilo yakhe yonke. bophelo ba hae kaofela. Sinomlando Rona le palo ukuthi wakhonza kanjani uDavid, ona sebeletse wa wasinda kaningi emkhontweni wenkosi uSawuli. aphulo hangata le mo la sa Kodwa leli cebo liqale labonakala kuye lusezifo zikayise. Regalela libona etsa samtane ngiyanda Engumfana emncane. ale mshimana lomnyama. Haleluya. Labonakala icebo ma ingonyama ihlasela emhlambini kayise. La bona hala sebeletso hana Icebo lakuphamandla ayidazuma. La yafa ingonyama. ya shwa ngoya. Abonge igama lenkosi. Amen. Lasinda izinyane levo. Konyana kuya yaphulu. Waphinda waqhubeka umfana welusa. Athola phela ulisa. Waqhamuka ibhele ngenxa. Basa yerika tsatshe. Waleza sona leso. Ayetsa yona yini. Yaphunyuka imvu kayise. Yaphulwa konyana. Abonge igama lenkosi. Amen. Babonakala ukuthi lo mfana uhamba necebo likaNkulunkulu. Babona bana kutama ka plan ya Modimo. Wanyakaza baba usomandla esezulwini. Asisinyana. Ukuthi lo mfana makayegqotha. Ore mshimana na hathi. Indoda kaNkulunkulu ukuthi yomgqotha. Arumela mo. Haleluya. Baletha abafowabo umntondoshiya yensizwa. Bathilo bana ba bana ba mata. Icebo lanini likhaya. Le mo sebeletse ya. Weluleka lo mgomo ukuthi angabheki umuhlobo muni. Ore yena sikasheba. Angabheki sihlakela. Asikasheba lo silakase. Ngoba icebo lidelelekile. Ubani sebeletse. Icebo libonakala besifika bani. Amen. Abonge igama elihle. Haleluya. Amen. Yathi le ndoda kaNkulunkulu sengikhona Jesu. Ite. Thumba endlini yakho. Umwenyaha. Ukholo yicebo likaJehova. Uteke impilani ya Modimo. Izwi lethambisa umthombo. Elele lo rumele kutomkhosi. Letha zonke izithexo zamadodana ekhaya. Bathi ke kaofela bathi ba hayi mo. Ufike egcineni. Ufita la ketelong. Lokho enikini ikhandi babusomana. Antaha. Amen. Jesu sebephelile abafana bakho la. Oh, Yesu sebaphelele bana ba. Hayi baphelile. Ara baphelele. Bale lokuyinkwabumba. Bana alisali. Yathi ndoda kaNkulunkulu akebizwe bona. Athi ha ke ubike. Bala. Wathi nakuma phambi komgcobi. Itawe babla mlozi. Lathi icebo likaSamandla kuye. Athi kanike nyakuye la yini. Yeah. Hallelujah. Besabeka. Amen. Yathi icebo khiphuphono. Yana sebeletse. Amen. Mlozi. Uyelo. Yena yo. Lekinaye. Yegnaliye. Emahlelweni esifo. Madisongwa. Ubulale ibhele. Ubulale ibhele. Wabulala ingonyama. Ablawata. Amena amandla bewatholekile. Mata unato tuye. Haleluya. Amen. God. Mlozi. Wathi mayikhetha uxolo. Itaka la mlozi. Lamhlupha icebo. Lani ya mlozi. Yathi nabo abafowethu bedlala umuntu oyedwa. Bari bana besibana baba. Betengwa. Intondoshiya. Bani. Insizwa nedlakela zabafowethu. Le bana lina kasaba. Eyodwa. Basima ke munali mo. Haleluya. Amen. Abafowethu benze njani? Bana beswete wana. Phela lo mfana. Akhathathe. Icebo likaBaba. Akhathatha ku plan ya Modimo. Wasinikela ngelinye ilanga. Ayinehela kakhulu. Ayamla. Wafike wamuza ebukhosini. Abudabuza. Ngicela ukubuza nje ukuthi angenzelwani umuntu ongashaya leya. Abuza ranga isitwango la shakutsha. Bazalwane. Right. Njengoba sesihlale sathi ikhaya. Halwele karele. Icebo likaThixo impilo zenu. Amen. Icebo likaNkulunkulu. Anale plan ya Modimo. Haleluya. Amen. Ulusizo. Umuntu Unamehlo. unale mali. Unezindlela. Unale bithe. Unengqondo. Unale kelele. Uyabheka ebandleni. Uyasheba. Ukuthi angasiza ngabo. Urakathisa kayinda. Icebo lami uDavida angahlala ngokuzama. Asikela kodwa asikela bitama. Abona uGoliath ehlala ngabafowabo. Edlala ngenkosi yasekhaya. Ayeza sebele ya ha.
la rabe. ngeke siqede kuningi ngendlela emangalisayo. Atendera kata ungadesa. Uyesabe. Amen. Sanibona ngale sabenza. Imela para mesi. Sanibona ke bafowethu. Imela para mesi. Lapho zangaphumula. Saka sapu. Ebona kwakha sidlala ngempi. Abona Abesidlala sepaka. ngenkonzo yasekhaya. Katsebele yako hai. Yamhlupha impela. La yamhlupa bla. Yabheka phansi inkosi yabheka phezulu. Yamshaba fasa Yathi fasa. njengoba uyinto nje. No unyenyana hapa. Mfana wami lo muntu oshabafowethu. Mana motona uhlotse nyaka. Wasebenzeni wena. Wena kameta. Indoda yempilo yakho. Ye monna wa ntwa wa. Laseliyaqala liyavela ekhaya. Asaqala mfayisa. Amen. Lathi cebo Arra plana. ile ngengekho. Ki ntwena yiso. Kodwa one day Empatha sile. ngeke useyisifo sikababa. Ki dusise ki diseta la. Bonile icebo lingiphamandla okujasuka. Ki mbone Iyephelele umlomo wegonyama. mulano pero no. Bire le ja. Nalo Goliath Liya na polito. uzoba njengangina. Bota ba ba bia. Amen. Okuqala nje lo Goliath akasokile. Happy phela nyo. Modiya kana habulla. Alona igama lenkosi. Amen. Yayisithi inkosi okay mfana wami. Ulukile mo. Uye lapha egcekeni ukuthi abakukhethele izembatho Azore kofa yemali batwala ba. ababathise zona. Bawa. Hey, novalo kabi ngeke ulunge. Eh ki nalutwala ba umuntu ba. Bamgqokisa. Bamthetha Bathe sathi kancane umfana wathi hayi ne. ajare gara. Khona incebe khona. Uye kamani. Ngempela nimkhumule lezi. Sekuba le-interprete. Bamkhumula lezi. Baku-interprete. Bagqoka icebe. Akina plan. Lalela. Amen. Amatshe awathathayo emfuleni. Mado ala mkanu ke. Alibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli. Ngibale ukalmakani. Hayi mangaka amancebe enkosi yamakhosi. Ana wala makani mahlaba. Uyabona ukuthi icebo lasevelele ngaphandle. Uyabona plan lethi Ngene manzini lezowela khona lo mfana. akena mthimaba. Siyamlinda. Wathi beqhamuke ezowela lapha. Itshatholwa. Uthi nakama akhethekeleyo. Afumana mali. Lawo wathi ayesho amancebe enkosi yamakhosi. Madwana kho maneba apray. Wawathatha lo mfana lamathi. Amka madwana. Haleluya wakhohlwa imali yakhe. Akenya news na Bona sa. igama lenkosi. Haleluya. Abelinduka yephethe. Athora mali. Yayisithemba. Haleluya. Yayisudodolo. Anja Bona igama lenkosi. Amen. Ambe makende wawela wahamba. Akata asila uai. Lethi mayibona le ndoda. Ermunela mo. Lesikhwaka lesi. Sethi hawu. Yoro au. Oh yini yona. Kinyo na yi. Yini yona le. Kinyo na yi. Usalapha kuzonika inyoni zezulu inyama yakho. Sokwani tofana nonyata ulimona maha. Yasho ya. Akwa ayikisi. Ayikwetisi. Ayamawa. Thothozile. Au, hana onyanya na hana. Thothozile. Haya onyanya. Yena singathathi kancane. Ejapita. Ukuthi utafike wenze njani bafowethu. Abotaka mwe. Amen. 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 Uthi nomfana wena uzalimi nomtholo. Uri mshimana no wena ukabonaka ni. Haleluya nakho konke kwamathemba akho. Leo no Kodwa chwa. mina ngisaneke. Banda kita le plan. Amen. Ngesabuwe mina phethe icebo. Yesa huwa na nake sole plan fe. Amacebo hamba nawaphelile namhlanje. Makao sama kaona pengine kabisa. Elodwa yithi. Lili. Gasho. Shebisa mwanjuni. Ayekho ikati engenayo Goliath. Haleluya ulukala lesina ngene. Sekethe engenayo Goliath. Hayiyo sekete sina Asikho kuya. isifundo esingenayo Goliath. Asiyo lebatwa lesina kuya. Ayikho indlela yomzalwane esiphozisa ecala engenawo amahlela. Hauna nyo tidamu ina yesina plan ya mudi. Ayikho indlela yokumbulala uGoliath. Emba ile tidamu la kuya. Haleluya. Amen. Uyabona? Babona. Wayezinikele uDavide. Una ine eti kabisa. Wayezinikele. Una ine eti. Leli gama elithi sikhona.
kungabi lutho utsho uyikela hosinallethu kwemukela noma yini wamela kuyayini wayephakathi kokufa nokuphila kunale mahari ngawuhlale uphila yambona inkosi uSawule ukuthi hayi lo mfana ambona mrena Saul kabishikane hamba ngecebo lakhe utsamale plan yomlimi yaqala yaminyanya yaqala mnyona amen yazama alele yathi yampiche yamkhonda arumhlaba kaloku cebo lakhe wathi mfana plan yare mfana kancane wathi lo mkhonda afika nokulahla yaqhubeka izonke enkosini uSawule yakhalelana Nalele kahle bafowethu. Waqhubeka uDavide wangesithonzi. yume atlola pele kapita yaba msebenzi yaphinda yathi yamhlaba yambulala aphinda wamhlaba umbulala endineni wasindiswa indodakazi inkosikazi yakhe eyayikade iyindodakazi yale nkosi etelonga kuluswa kumradi wa mrena wo bathi mase kufanele kuba halala inkosi seyakuzonge ukuthi izinceku zasekhaya ikwazi ukumbulala namhlanje mrena bombulaka yini le ntombazana ngoba oma kufanele babe nayo inenani ingqondo ngoba bathathu babana likelelo le ndodakazi egane uDavide ngoba inkosi yazama ngamandla ayo yonke umgqamalazela umyeni aleka kama khawuhle umsireleta mna haya yalahla uyise yakuthola mtatana yakhombezela umyeni wakhe athola mna haya yavele yathatha iterafi angikatira iterafi ke eterafe sikwanyana ikimidimwana nyana yasifake embhedeni awukenya bethini la uDavide ejwayele ulala khona ngotafita lona esakahle busajana likelelo okay sathi mayifika ithunywa zenkosi ichabafika baruma bamrena ngoba intombazana ithumelile ukuthi hayi umyeni wami uyagululele phansi bani murata sabile ithuba lokuthi baleka amfa nakaura abalewa athi bandadayo tombulana Yeah. haleluya amen yathatha yasithiphu yasifake embhedeni yasembesa angasiphathela ngobasike babula wafika uDavide namabutho afita tapita lo athi amabutho kaDavide usuku namhlanje arma kutoka kufanele iphindisele na oshandu yiputise yathi keleni kuDavide lana lana kuni no che no ungaselula isandla sakho kodwa ziweke kathana esaphamisa zo awuba okay Ngoba intebo bani plan liyamhlela umuntu. iyamulukisa Abe ohlelelileyo. imiyalo Omhlaba nangabudafuzile nje. alusikaba muntu phela sikhula thina ngale ndlela regular naka yokwazi ukuthi umfundisi nguNkulunkulu awuthwara ukuthi asikwazi ukukhuluma noma yini angisayikhuluma indaba kababa umongameli awuzukhawula makwenze njani nobani oba kulondaba sazi sisibambe isandla sakho asibaleka sizephula namhlanje sisengelwa noma inhloboni yemeseji tshelo noma yini khulume noma yini Davide azangalala nyona contract bakala nyona olanyulwa halaleli hakana balutse haya simiyeke batayashara adumala amabutho akhe anyama mabutho haya kanti watani uNkulunkulu esembambele mutimula sawutharezi asetho khangicela ukumduduza nje are ulukile kuPaulisisa ngizofika ngisiku umphetho wengubo yakhe ngihlase yakho phela kuba haya ukuze abone ukuthi bengifikile ulata bona ngifiki kodwa ngenzana umphatha bethalu Umkhonzi weqembu uyayiyekela. Umkhonzi weqembu uyaxolela. uyabakhare haleluya bonke abane Nkosi Amen. Besikele thatha amandla thatha indawo yakho. awubona ukuthi mora kama takla Enta ngabinza bona Jehova
ingabonakali empilweni zethu siyaphindisa Okay. Besabeka sekumphetho wengokuthi Afrika Aseyamphetho wakho. Inkosi wahamba Wamurena. Bekhuphukela egumeni ethize Itabatsa mabanyola. Sebeyamemeza Abasaphili. bamemeza induna yale nkosi Baholetsa murena wasawu. siyaphaphama emthonjeni Papa mabuko. Haleluya Amen. ukuthi uDavid uphethe umphetho Ebelolo David solo mphetho wakho. Uphumula umsebenzi wakho yini Urakho kaka namsebenzi wakho. inkosi yakho Usaphila murena wahawu. uyagijima uyafika Halo asawu wathi. inkosi iselile Afumana kuba mrobensiwe. lalela Amen. lithi izwi likaNkulunkulu Lelo ngizela. noma sewenzile lokhu uDavid engayibulalanga engaphinde sangenyezanga enkosi Yase. lokho kusikwa kumphetho wengubo Umpahona usawaphila wakho. uhlabeka walimali ephezweni Hayathola mhlabe yale mali epinya. udinga ayithoba yohlambuluko Hatta baba ya urata mawi awi kabul. wathi kwabona lokho endikwenzile kungafanele Arifona ho uyenze usathane. Amen. Oh Jesus. umkhonzi wecebo ubonakala ngipha Mudumeli wa tsubele tsubona hala kama twa. Yeah. Hallelujah. uyazithoba Wait, go bit. icebo alikwazi ukubonakala kumdlalwane mephakeme Lana yakho ubona hala wakunina ha. Amen. Hallelujah. ngoba umina wethu Bani mwana uye losidayisa ezweni ukuthi singabi namehluko siyile nkonzo ebantwini abangaphandle Kiana register ba tomorrow ska ba. umina wethu ufuna lezinto zezwe Mwena wa no banda dozena talfat. Dozena talfat. Yeah. ntobekwa yikho Wikoko beta. asivumi ukungabi lutho Hari tumelo ba bas ka ba. phela uNkulunkulu asiza linamathisele le point action wakhonza Kupa mulima mama na point ya la. icebo likaNkulunkulu icebo likaThixo Plani ya mulimi ya late. esizukulwaneni sakhe Itola na. Jehova into emnandi ayenzileyo Abeya wakusisa indlu kayise uJehova uJese abakhona iprofeti esithi ukwini sikaJese kuyovela ini nani ifume siyahamba izindaba sifika la sithi khona inkosi yamakhosi seyifikile yabanga namahloni uba amele inkosi nje sibizwe ngokuthi indodana kaDavid Lori mala ba mi khomo bijo mrana Jessica tumhlanze mrayo ya David. Hallelujah. umthandazo wami makhospela bethu kule ndawo yokuthi Chapela kala masala. isize nkosi Ore tuse mre. mangingafani nenyoni ekwazi ukuhlala entambeni ze-telephone Tiske ka thwala nonyana e khona ho dula sidlule indawo egoli zibheke ethekwini Ifeta mona dia fonte dia nyo. kodwa Dia mina na. ngingezwa lutho Mbani la sika ka bula ne. yabona kuyingozi kuba yi-gospel Huko sababu gospel. ayikho usathana inkonzo ayinyanya njengale Hauna sebele tse mulima ngoba iyicebo likaNkulunkulu Obani ke plani ya mulimi. omankulunkulu bengahlomisa sonke Ona mulima ka bafowethu njengabaphathi bomphongolo Dwale ka bathwali ba mphono. haleluya Amen. ngesizame ngamandla ethu onke Yere linga kama ta. ukuthi asingafani nale nto esiyibonayo Skena thwala le ntene le bona. asingahlangazeli thina Askena rantana. Amen. ukuze lo kade ngabona bona Ori yona na sabona bo. ukuthi ukhona bethu le ndaba Ori uti kutemba le icebo likaNkulunkulu le plani ya mulimi. asingazi bafowethu Skena lo ana ba na bethi. Amen. akabikho qembu elizophuma la phakathi kwethu Hausa uskaba na le kiweta ka na.
Nkosi laba sebehlakazela amacebo omombi bangathi nakhona nabo Utelu bana base bakanthani kumaqhinga amabi bathi babe ulalo Goliath akakamlabuya Hallelujah. asizama ulalo Goliath haru leke mobulabu phela nalo yabe ngomunyu ngebadala umuntu omungabana le buhle kathibeliso ya hayi bomama ningasiyekeli sisizeni bommesela kubela ruthuseni twebuleni ya ingqondo yale yankosikazi othiwa Mikhaya ngibekele umyeni wayo uDavide elapha ala uthulusa umuntu ezitha zithi zikafika la besilele khona ngilazelisiyaphi samathera ebeloro sana kusiyekela bomama kaskarela kubela buya amen ayingabe inkosikazi ezothi ibiziwe yona awusikabana kufumali ari ngahabiswa hivi ngoba izwi lenkosi lithi asebabili habiswa simo impasela wakho sama ngamandla konke nami ngileka kamatala obaba babamthisa abantu amadala nezenhlelo zasegospel ngilwane ubona amandla zokumhlasela bale Siza salata la siya kanjani singoyihlo Orisia wangu bara kuruta tauta kama machala spiritual amen Hallelujah. singahlakazeka askara ranka basibe yikhaya harbenyo seta bothisha Wetishe amen laba bantu baphethe bathu ababathule ebona kaJehova ngoba baba ngaphambili emplani yamnqwere abantwana balenkonzo bangamalungu bale balenkonzo sibe yazinga ngokupheleleyo sibanga amen Ulukamsa ninayeke thisi this guy told ngeke uNkulunkulu enjengoba enjalo Obe ngibaliwa amen sanuzogodolela ubala la Sibela to hatsela mnati iphinde emuva niyoyeke thisi Lekuhle mralo lori uyebo akabe uyebo asibaleke Harbali amahebhera asendulo Galika Moses alibonga igama lenkosi Amen. waba licebo likaJehova Ulaba amahebheru Mahabu esakumetha ubambe esifuni Bale wayemcela umntwana esesifuni Bale athi wena umhebheru wamahebheru Hebe kama hebe Hallelujah awufani lezinye izinto How fun is watching Yeah namhlanje kulula Kanje nina mpeke ibandla lethu liyantshontshwa Kujo ya mweya uchu amabandla opasta Yani mafiyan kujo azothatha intombi esesizakhile Nito baka ukaba rutalo wali abafana bethu bayantshontshwa Bashimali baru bahamba behlangana nentombi ehlabelela kakhulu nezipheyo Bata babina Banana babina ngaho ngoba nakho sinamaphepha Bana emfundo sinemali Ngali shale bahambe bayoshada lawo Bata mabawo nyala mo bashiya amahebheru kaza Basi yama hebe baru ngoba babona Ngoba babona. bantshontshiwe beni ngamahebheru Uwe ureba mahebe la hebe Alright basilandela amankankane Balatela mahal inyoni zomsindo Dinunoni akalrata abantu abangelulekeki Bakasa elitei sengihlengenisa intshonto Lekratisa tebele alimale lo makoti walo mfana Akil bana ma ngoba kangwala Aswako insizwa zethu zihambile Baba mata ba thathwe namantombazane ehambe zibalanda Kaba kala bana nyalo bata balata hayi ukuthi akuphumeke la Ora sebenze kangakanani sisebenzele eminyeni Sebele takana kala sebele tameteme entombi zethu asifikeleli kule ndawo yoba ziyikhozi Abafinyelele ecebo likaJehova asinambono ngale nkonzo Habu somona kuphela mhlalazi umshado ukuqhamuka ngayo Ngikhola nile ngishona le mnyalo mkhaka ayisuka Hallelujah. elibhala mntanami elibaphambi kwakho yakushada sheshu yakushada Ya urata usita phezulu yasibela awulazi ukuthi livela Awuzibu awulazi likusaphi leli Awuzibu ungowaphi la Wa ukaenda
zethu bafana bethu nozela kangaka abashakana bari bashimana omantombazane ethu nozela kangaka banangana bari nabarutsana bari nelotsa haka ziphi izifo seqela bakaya bakangana bafla ezizokopela boba into ngango bothathu haleluya amen sibe nomthandazo ibane lethobe inkosi ngenze ngibe njengobaba babo ngikuyenze uri ngithanele ntatemki haleluya amen lezani madoda leza bashimana naye inhliziyo ethiwa Elisha tiyena mshakato yaba isikhonzi secebo likaJehova ilaba kusebele kwamji alibonge igama lenkosi amen u-Eliya wayengecebo likaJehova eliya nale plana mji bathi maka izinto zonke ezenzekayo arman jengozi igama lenkosi amen lo mfana wayezithatha shimano na nini mase befika egcineni abafika kutelo kodwa bengakafika egcineni Empa baso- indlela seyiye egcineni sila saya ithi kutelo le ndoda kaNkulunkulu ephethe icebo u-Eliya Elisha bicela uyindlela elisha bikuwa saya lapha ya isaya ma ubuya ngithapha itabuya kula umfana ngeke ubone la ari shimano la keko uone yena uyakhona ya moya ngoba icebo liyakhonzela ubani ya sibili asinamahloni insizwa arina ba usho ukuthi Ochori. njengoba ngathi silokhu esiyikho yale kala le hona uri hona sibe izimpakumbi ezingenamsebenzi ribide ditonyana fela tsena msebenzi ngaloo ndlela uJehova katsile umuntu ugogo lobaba esasibakhonza ozo ya kutata wa idea la Mungu amen sinamahloni kukusho hakuna lichongo chohu haleluya bahamba batsama afike lapho eyakhona bafike nayo le mambani yamlandela ngathi iyadla eona wakatwa iyalidla leli cebo uya ita sibelethweni aphinda athi awusalela apita saya lapha yena ngizobuya ngibone athi lona lutho luthe le hali la uyakhona ngekho oya ngiya baze bayofika la baze baba haleluya Amen. bewela khona umfula baba silani icebo eyayinembethe le ndoda kaNkulunkulu ya na penisele haleluya shaya amanzi ashamba phi umfula wami umfula wami nokaya bathi kanti le mambani yakhe khathi yona wala kwani uthi le ndoda ephethe icebo kumela seni asisonehamba sesiyavuka kanye nina kyakuya ucela nje ukuthanda akho kuthombatha bengahle ngibenzelele etafa kuyise ithi le mambani orona yinye nje into engicela ingwe phela leli cebo nalo cela philo la sebelete una le bore control fila kwaso haleluya kosana haleluya amen umaduma qaba yesithemba haleluya haleluya amen haleluya ithi lo uri kundoni omamehlo akho embonile ishamamsuku akambona kutusa haleluya amen leli cebo lizoba njengomuntu lani na tabajala kawo ziphi insizwa zethu bakabashangana balo ezizikhozi zethu beyile ibala ibasibelete icebo asiyona intaba sebelete akuyona intaba yento ezodlula ithi asona kulufele talo imaru menza umuntu angabe lutho yenza umuntu sikabani haleluya amen udavide utapita walikhoza una lati icebo likaJehova sebelete ya mutisi isizukulwane esisana le ditulo na taha waze wayolala abayo la basibone ubasibona ubafone siphethe ingozi sibelekulu abonge igama lenkosi sengiyagcina abafowethu sayakatata haleluya amen right kulukile uma kanti icebo uba hayile plan liwucwepho lensipho lishibilika ngale ndlela intwana lesipha sitela nje singasinda kanjani rika yeto esibili yabasekorinte chapter 10 from verse 3 yabili bakulekile sengiyaqeda chapter 10 yakatata woza masingene ebukhoneni ema woza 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 ebukhoneni ola phina sibolo
sithwala seqala. bala ka sitori kusala mdakaqe Wakekho Nkosi yami Jesu. Philippians chapter 10, Let's read chapter 10 from verse 3. verse 3. amen Ngokuba noma sihamba sisenyameni, Ngoba noma sihamba sisenyameni, yathi tamarele nami kasilwi kodwa silwi ngolwani bazalwane. abelwane bahaya Asilwi ngokwenyama. abelwane bahana Ya. ngokuba izikhali zethu zokulwa Ngoba izikhali zethu zokulwa bani dihlomo tsa rona tsa ulwa kasizo ezenyama, akusizo ezenyawo, yona tsana kodwa ngaye uNkulunkulu kodwa ngaye uNkulunkulu ka yena modimo sinamandla okubhidliza izinqaba senamandla okubhidliza izinqaba. re na le hona re na le matla au tshwata Usathana sakha phakathi kwethu ngokwamantela. satana au ketlinga rona ka matli sichitha izizinto Sikhipha lezi zinto ezingcolileyo. re khale le dilo tse Njengoba inkonzo yethu magospel inenhlambuluko. jwale ka sebeletso ya rona magospeleng Iyabhidliza khona. iyakhala Amabhilidi usathana wakhaya. ibhilidi la satana Ngoba amacebo wakhe empilweni zethu. Enkabangweni nasezizindlweni. kale le kaya Nhlambuluko. ethapulu Ya. nakho konke okudekileyo Nakho konke okudekileyo. le hohle ho tsweletseng okuziphakamisela Kodwa yana nokuba uzenze njani kodwa? empa hona ho etsewa Uziphakamisele kodwa empa o se dio sekwehlule vele. ite o hlotsoto Kodwa kuyazama empa ho ya linga ukuziphakamisela ekuthiyaneni. ho ipahamisa ka tibeng e itseng Inokumazi kwethu uNkulunkulu. Ya. namacebo onke siwathumbela ukumlalela Alibonge igama ba lenkosi. le bona kutela mre Ngoba amen. Usathane ngendlela asebenza ngayo ngamacebo akhe. satana ka tsela a sebetsa ka yona le mathata Uyayikhumba impilo yomzalwane. o ya e sokodisa bophelo ba motho Ayenze ingamlaleli a uNkulunkulu. etse o seka mamela modimo Enze lokho okuthandwa nguyena. ka tseleng ya Ngoba icebo liyintando kaNkulunkulu. gobane Liyinhloso e kaNkulunkulu. le tlotlo la modimo Haleluya ngevangeli esitholeleyo. ka evangeleng le tutseng Licebo labakusomana. ke tshebeletso ya modimo Sibizwe ngokwecebo re likasomana. bitsitswe ka tshebeletso ya modimo Nazi ikhaya. ke tsena di le ditlhopho Nikhona bafowethu. le teng bana beso Nazi ikhaya ezinamandla ditlhopho ke tsena tse tsa na le moya tsena le moya o mongwe Hallelujah. Hallelujah. Sathane usebenza ngamacebo. satana o sebetsa ka matleng Into zakhe ziphephile zonke. ntho tse ka e fela ditshebeding Uyazama ukuzenzela kuye. empa di a leka ho iketsa ka khona diwa Bese sifike sisibamba sisithumbele Yes, it is. engamlaleli uNkulunkulu. di tshwara le di Njengoba uNkulunkulu uthi namhlanje Moses sicela ungcwelise phambi kwabantu. jwale ka Moses a re fela Ake uyeke namhlanje ake ukhulume edwaleni. hape le jwale pula Afika amacebo. ha re tsamaye ka matleng Afika mbhidlisi. ha fihla bokhala Uyenza njengojwayelekile. o etsa jwale ka o tlwaile Samson wasendulo. samson wa ka ba gale Ubuhlungu. ho bohloko Uthiwa ho tswa esevuke emathangeni intokazi. a sa tswa dikgwedi tsa ngwana Akazanga ukuthi icebo limukile. ha ka tswa bone modimo Wathi ngizovuka ngizithithithe njengasemhleni. o la ke tla tswa ke tsure wa le ka No, izwi lenkosi lithi akazanga mpa le tsela modimo le re ha ka ukuthi icebo limukile. ho re na tshebeletso Kodwa empa singenze njani ukusinda kule ngozi ka yamacebo? etsa jwang bophelo wa Nansi impendulo. tshebeletso ena a karabo Sibalekele kule sekhaya. ha re balele ditlhomong tse Amen. Silwe ngalokhu. ha re lwane ka bana Silwe ngalokhu. ha re lwane ka bana Silwe ngokuzethemba. ha re lwane ka boitshepo Kodwa sibalekela kulo. empa re balela le yena Ngenze inkosi nibe ngumlaleli. bana ba rona le ba ba mamela Icebo lakhe. ba mela ba Ibe exposed. le ba Icebo lakhe. Sikwazi ukubhidliza amacebo ombono. Kungabikho nto usathana yakhele empilweni. Amen. Amen. Hallelujah.
senoyifunda selisekhaya Kita ibala sila. masibuka izwi lenkosi encwadini kaMathewu 4 amacebo omumbi ayihlasela inkosi yamakhosi ngaphambi kweqala isisebenzi Ila kala msi. uyathatha ikhali iyayohloma qa Alukale. iyayothandaza 40 days and 40 nights alibonge igama lenkosi khona kunjalo Khona kunjalo. uma sewuseduneni wafika usathane namacebo akho Afika satani kama kilo ha. uma uyindodana kaNkulunkulu ngempela kulala kanjalo esikho kuhle ngoba usulambela Kama jona wa bozi. enkosi yamakhosi yayihlomile Urena wa mara na ye. siyoyifunda masofika ekhaya Kita ibala sila. Amen. thandaza oqale emhlambulukweni qa Kale msi. wona namandla Iyo nena okubhidlisa lokhala. amacebo Makhi. kaSathane Asata. kungabe umthandazo wehlathi umzalwana vele athatha ingqumo zokuthandaza engahlambulukile noma ngabe uphupha iphupho qala emhlambulukweni qa ngaphambi kokuba uyongena emkhulekweni ukuze uhlome kahle haleluya amacebo enza ukuthi abefundisi bethu sibaphuphe begibela imfene uzozwakala umzalwane esefakaza nje kanendaba nomuntu wena kanendaba nomfundisi ngoba nabo akhohlakele wabuzala sitshele mzalwane ngeke gibela imfene kanti amacebo omumbi ezala ukuthi afana necebo sibanjwe abezohlala Amen. eyisihlomile ndangamsholo yezulu yathi hayi lale kulotshiwe ukuthi mntakaphili ngesikwa kodwa nezwi bathi kubekadancane yabuye yabuza yezwa ukuthi uthiwa hayi undodana kaNkulunkulu akezuyise phansi manje leli zwi okhuluma ngalo nami ngiyalazi likhona elithi ma uzuyise phansi uyokhomozela Sathane usebenza ngosiyafana akaqhamuki engusathane simbone nomsimo engamehlabo usebenza ngamaqhinga sisebenza ngosiyafana yamkhitha inkosi yamakhosi okwesithathu athi ake uzela ke sikhuphukele entabeni banyukele endaweni ephakemayo masiyilandela leyo ndawo alibonge igama lenkosi iningi into eshoyo eyinyuko ukumenyusela angithi wayesefuna fuze yena ngoba naye phela ukuze abe ngusathane bidlizwe bethu amenyu inkanyezi enkulu kunezinye abe yikhwezi alibonge igama lenkosi wathi enhliziyweni yakhe ngizozenze njani ngizophakamisa ngizenze ngibe ngaphezulu wayesemisa lapho-ke nojesu enqabi ngamsholo yesu Amen. haleluya Hallelujah. haleluya othi lalela konke lokhu kokwami lelizwe leliyelami nobuhle balo nezinto zalo nginika noma ubani engithanda ukumnika yena nawe nongasokhothame kimi konke lokhu kuzoba okwami haleluya khuluma nowayesehlomile amehlula wakimnika fala dilike izulu fukela mbamba fukela mbamba lamqinisa ilokho ncane bafuthi xolisa kumbambazela yabona sekuqina
ukuba igospel kuyingozi. gospel elikhulu. Masiqaphele. Mangibe usizo Nkosi. Icebo lakho lithini nami njengoba wangilanda Nkosi wangiletha. Liyini icebo lakho ngami? Chaza lini ofanele ngilibambe. Amen. Jesu. Oh, hallelujah. Ukhuluma kakhulu mzalwane. Ukhuluma kakhulu. Incwadi ziyakulandela. Umsebenzi awunayo into nawo umlomo. Kanti leyini icebo kaThixo ngami? Cela ke siphakame sizokhuluma. Amen.